Harika. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Ödül töreni, ödül alacaksınız Kıbrıs Osman olarak. Neler söyleyeceksiniz? Evet, setten çıktık. Zor yetiştik diyebilirim yani. Hemen buraya geldik. Vallahi çok güzel bizim adımıza. Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler. Birlikte çok güzel bir ekip olduk. Bu gece de bizi ödül için çağırdılar. Biz de onun için geldik. Set nasıl geçiyor peki? Çekimler nasıl? Bence onlara soruyor. Hep bana soruyorsunuz. Çok yoruyoruz özellikle, çok yoruluyoruz. Ama işte böyle ödüller yorgunluğumuzu alıyor. Biz de bunun için geldik. Peki neler söylüyorsunuz? Evet, mutluyuz burada olmaktan. Burak Bey'in de söylediği gibi çok yoğun yaşıyor bu set. Gerçekten çok farklı düşünürse. Bir o kadar yoğun ama bir o kadar da keyifli işte. Yaptığımız için başlıyorum. Ama enerjilerimiz iyi. Motivasyonumuz yüksek. Hemen az kaldı geride bırakacak. Bu sene evet yorucuydu ama çok güzel geçti. Bizim için ikinci sezon bayağı iyiydi. Üçü merak ediyoruz şimdi. Hemen hemen yazlıklarla görüyoruz, takım elbiselerle görüyoruz ama Hava böyle bugün ama evet. Yani. özellikle kostümler çok ağır. Bizim kostüme... Evet, soyunup giyinmesi Sıkıntımız zor çok oluyor büyük. mu? Soyunup giyinmeye keşke kalsın. Sıcaklarla başımız ayrı dertte, soğukla ayrı dertte. Bizim çadır işleri çok meşhurdur yani. Davet ederiz bir ara sizi. Bir bakarsınız sizi de. Bu röportajı bir de ondan sonra yapmak lazım. Hatta bu soyunup çıkartmayla ilgili 4 kilo verdiğiniz bile söyleniyor. Ya sahne çekmek daha ağır. Peki yaz sezonu da yaklaşıyor. Artık bir plan yapıldı mı şimdiden? Bizim şimdi son 2-3 haftamız. Bir gecede yayın var zaten. Ondan sonra bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Birazcık Erikli'de yeni yaz sezon aldığınıza motivasyon. dair, Efendim? Erikli'de yazlık aldığınıza dair. Yok hayır. Orada benim ailem kalıyor. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Bunu da bilmiyorum. Aynı güzelmişsiniz. Deşifre etmeyin bazı şeyleri. O benimle alakası yok. Burak Bey eski halinizi özlediniz mi? Sakallar, imaj bayağı uzun süreli böyle. Tabii projeden dolayı ama yok. Karan sıkılmış ama galiba efendim. Ne kaydı hallerimizi? Ama Karan benim öbür halimi bilmiyor. Evet. Sıkıntı herhalde. Orasını ben de merak ediyorum açıkçası. Sonra ne olacak? Evet, sakalları kestiğinizde o anki ruh hali nasıl olacak? Hiç kesmesen mi? Bilmiyorum açıkçası ama o halimde seviyorum. Fahriye Hanım da geçtiğimiz günlerde bir dergide sizin için de güzel yorumlar yaptı. Sağ olsun. Karşılıklı. Ben zaten hep Instagram'dan paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz. Belli zaten. Bakışlardan anladım. Peki sosyal medyada aslında romantik çift olarak tanımlıyorsunuz. Yani normalde de özel günleri unutur musunuz ya da unutmazsınız bu hediyeler? Önemli olduğunu düşünüyorum. Doğum günü yaklaştı demek istedim. Evet. Direkt Fahriye Hanım'dan geldi bize bu soru sordu. Nasıl? Nasıl oluyor? Ben onun yanından geliyorum. Çok teşekkür ederiz. Evet. Teşekkür ediyoruz beyler. Sağ olun. Kolay gelsin. Ben bir yol göstereyim mi arkadaşlar? Tamam. Ne yapıyorsun? İçimiz koz verelim. Buraya bakabilirsek Burak Bey buradayız. Yakalıyorum. Beraber buradayız lütfen. Purchase your tracks today.